Sanibonani bafundi. Siyanamukela engosini yethu yokufunda ulimi lwesiZulu. Namhlanje ke sizofunda izigaba zamabizo. Niyakhumbula ke bafundi sakhuluma ukuthi ibizo igama la noma yipi into esikwazi ukuyibona nesingakwazi ukuyibona kuthiwa ibizo lelo. Amabizo ke ahlukanisiwe ngezigaba zawo. Yizo ke lezi esizozifunda namhlanje. Siba nomusho ke lapha ekuqaleni, bese siba nebizo lapha kulolu hlu lwesibili, bese kuba isigaba lapho ukuthi isigaba sesingaki. Ohlwini olulandelayo bese kuba isiqalo. Isiqalo ke ileyo ngxenye yebizo esikhombisayo ukuthi ibizo lisebunyeni noma lisebuningini. Bese siba nesiqu. Isiqu ke ileyo ngxenye yebizo engaguquki noma ibizo lisebunyeni noma lisebuningini. Umusho ke wethu uthi umuntu uyahamba. Ibizo ke elikulomusho lithi umuntu. Isigaba esokuqala. Isiqalo sebizo sithi umu. Isiqu sebizo sithi ntu. Ibizo lethu, umusho wethu olandelayo uthi umalume uyabhala. Ibizo elikulomusho lithi umalume. Isigaba sokuqala a. Isiqalo sakhona sithi u. Isiqu sithi malume. Umusho wethu olandelayo uthi abantu bayahamba. Ibizo lithi abantu. Isigaba esesibili. Isiqalo sebizo sithi aba. Isiqu sithi ntu. Umusho wethu olandelayo uthi omalume bayabhala. Ibizo lethu lithi omalume. Isigaba esesibili a. Isiqalo sebizo sithi o. Isiqu sebizo sithi malume. Umusho wethu olandelayo uthi umuthi uwile. Ibizo lethu ke lithi umuthi. Isigaba esesithathu. Isiqalo sebizo sithi umu. Isiqu sithi thi. Umusho olandelayo uthi imithi iwile. Ibizo lethu ke lithi imithi. Isigaba esesine. Isiqalo sebizo sithi imi. Isiqu sebizo sithi thi. Umusho olandelayo uthi ilitshe liyasinda. Ibizo lethu ke lithi ilitshe. Isigaba esesihlanu. Isiqalo sebizo sithi ili. Isiqu sebizo sithi tshe. Umusho wethu olandelayo uthi amatshe ayasinda. Ibizo ke lethu lithi amatshe. Isigaba esesithupha. Isiqalo sebizo sithi ama. Isiqu sebizo sithi tshe. Umusho olandelayo uthi isinkwa simnandi. Ibizo lethu lithi isinkwa. Isigaba esesikhombisa. Isiqalo sebizo isi. Isiqu sebizo nkwa. Umusho wethu olandelayo uthi izinkwa
zimnandi. Ibizo lethu lithi izinkwa. Isigaba esesishiyagalombili. Isiqalo sebizo sithi izi. Isiqu sebizo sithi nkwa. Inkomo iyasengwa, umusho wethu olandelayo loyo. Ibizo lethu lithi inkomo. Isigaba esesishiyagalolunye. Isiqalo sebizo sithi in. Isiqu sebizo sithi komo. Umusho olandelayo uthi izinkomo ziyasengwa. Ibizo lethu lithi izinkomo. Isigaba eseshumi. Isiqalo sebizo sithi izin. Isiqu sebizo sithi komo. Umusho olandelayo uthi uluthi luphukile. Ibizo lethu lithi uluthi. Isigaba eseshumi nanye. Isiqalo sebizo ulu. Isiqu sebizo thi. Umusho wethu olandelayo uthi ubuso bami buhle. Ibizo lethu lithi ubuso. Isigaba eseshumi nane. Isiqalo sebizo sithi ubu. Isiqu sithi so. Umusho wethu olandelayo uthi ukudla kumnandi. Ibizo lethu lithi ukudla. Isigaba eseshumi nanhlanu. Isiqalo sebizo sithi uku. Isiqu sebizo sithi dla. Siphela lapho-ke isifundo sethu sezigaba zamabizo bafundi. Sizobonana futhi esifundweni sethu esilandelayo. Nisale kahle kwanamuhla.